Coba. Aku suka tempat ini, tapi aku tidak suka SpongeBob. Kenapa? Aku benci SpongeBob, tidak usah tanya. Tuan Grab! Ya ada kata terindah selain uang lebih manis daripada madu. Ayo, pada ngumpul di pantai. Ayo, duduk sini. Kita piknik sama-sama. Oke. Nah, walaupun segmen satu nggak boleh duduk sana, kita duduk sini ya. Aku tidak suka asik kalau pura-pura. Olive, Gilang. kamu sedang liburan pura-pura ya? Oh, dia tahu nama aku, Bu. Hai Gilang. Halo, Gilang. Aku di sini. Aku berkunjung ke Bikini Batam. Ayo kita buat Krabby Patty yang banyak, teman. Ayo. Kaget ya. Ini kami. Hah? Kamu bisa bicara ternyata? Iya. Kamu bicara juga dong. Gilang, aku geli kau pegang seperti itu. Maaf. Tuan Grab ngomong dong. Tuan Grab ngomong dong. Ya, sebenarnya aku kurang suka liburan karena membutuhkan uang. SpongeBob ngapain kesini? Kenapa arwahmu keluar? Tadi dulu. Aku sedang berlibur yang sebenarnya tidak seperti kalian. Sebentar. Tenang. Olive, lu, nama ini siapa? SpongeBob. Sponge. Oh iya. SpongeBob. Iya. Sponge. Gilang. Napas Gilang. Mereka bisa ada suaranya dari mana? Nggak tahu, jangan-jangan ini sebenarnya... Oh, kaget. Gilang, sakit Gilang. Sakit. SpongeBob. Iya, aku di depanmu. Oh iya, lupa. SpongeBob, kamu di mana? Aku ada di sini. Aku tidak bisa lama-lama ada di darat. Turunkan Irfan. Tuan Krab. Iya, aku datang. Silakan. Apa kabar? Baik. Ini, enggak ada Tiduran sini. Ada satu masalah. Kalau gue sih nggak apa-apa. Yang ini nggak tahu dah. Bisa. Coba pegang semuanya. Aku siap. Coba Patrick. Kak Irfan, ayo kita cari ubur-ubur yuk. Ubur. Coba. Aku suka tempat ini, tapi aku tidak suka SpongeBob. Kenapa? Aku benci SpongeBob, tidak usah tanya. Tuan Grab! Ya ada kata terindah selain uang lebih manis daripada madu. Ayo. Pada ngumpul di pantai. Ayo, duduk sini. Kita piknik sama-sama. Oke. Nah, walaupun segmen satu nggak boleh duduk sana, kita duduk sini ya. Iya. Hai teman-teman. Aku biasa melihatmu hanya di TV saja. SpongeBob. Jadi ini di balik SpongeBob dan teman-teman. Iya. Patrick seperti mendalami karakter ya. Betulan, Kak. Betulan. Tapi sosoknya juga mirip-mirip loh. Suka bener kalau Ini mau. mirip banget bener. Tadi sebenarnya mereka awalnya nggak gitu karena sering jadi dubbernya SpongeBob. Jadi lama-lama mukanya mirip. Oke. SpongeBob, kalau liburan suka kemana sih kamu? Aku jalan-jalan di seputaran Jakarta dan sekitarnya. SpongeBob, iya, kamu apa? Nggak pernah lihat Monas nggak? Aku melihat Monas dari arah kejauhan. Oh, seneng nggak?
Senang sekali. Ih, gila ngapain nanya? SpongeBob itu nongkrongnya bukan di laut. Di mana? BKT. SpongeBobnya capek-capekan dong. Jadi SpongeBob itu kalau misalnya dari pagi sampai sore dia di bawah laut, di bawah BKT. Di bawah BKT. Pas udah mulai malam, dia di atas, dia buka itu clothing. Kok paham ya? Kok paham? Sering aja lewat tiap hari. Karena aku dulu Jadi ibu menghadirkan ini para pengisi suara di film SpongeBob. Iya, spesial untuk buka-buka. Karena kan biasanya nih Irfan, kita itu kan tahu cuma karakternya aja. Betul. Kita tuh kadang-kadang penasaran, sebenarnya di balik mereka-mereka itu tuh siapa? Ini pas banget tadi si liburan, banyak anak-anak juga sedang melihat buka-bukaan. Betul. Dan ini ya walaupun bonekanya lucu, pengisi suaranya apa adanya seperti ini. Tapi mereka yang bikin suara itu jadi kena banget loh sama kita. Betul. Iya. Tapi kalau dari Dabar sendiri, maksudnya kan SpongeBob ini kan di mana-mana ya, franchise gitu loh. Di setiap negara ada. Apakah seperti ini juga atau kalian Menciptakan sengaja sendiri. memirip-miripkan suara dengan yang sudah ada atau menciptakan sendiri? Ya, standarnya gimana sih? Saya jawab ya. Nanya siapa? Nah, ini menarik. Lo duluan yang tua. Lo duluan yang tua. Mana Bang? Untuk SpongeBob ini mungkin berbeda dengan film lain. Karena Ini Bapak apa Tuan Krep ya? Suaranya mirip. Bapak Dadan. Iya. Suaranya mirip emang dapurnya. Castingnya cukup ketat, dan Kayak celana jin ketat. Tergantung siapa yang make. Kalau gue yang make ketat. dia pada akhirnya membangun karakter sendiri. Oh, bangun karakter sendiri. Iya. Berarti suaranya nggak sama-sama yang lain-lain ya? Oke. Castingnya 99% harus mirip. Oh, harus mirip. Oh, jadi udah ada standarnya dari Iya, luar waktu sana. itu hampir 1 bulan ya. Jadi orang Nickelodeonnya sendiri yang... Sebelum bertanya lanjut, Patrick apakah kau bernafas? Oh, agak ngap. Mukanya Aku butuh lama-lama oksigen. mulai biru. Tiba-tiba Patricknya berubah. Oke, nanti kita akan kenalan ya siapa saja mereka dan profesi sehari-harinya selain Dabar menjadi apa juga. Patrick, Ya. Yo. Patrick ngomong dong. Jadi kemana-mana. Jangan kemana-mana ya, tetap di buka-bukaan. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob. Nyanyi lagu pantai, mari kita santai. Masih dibuka-buka. Apa aja dibuka? Tadi kita janjikan mengenal lebih jauh sosok para Dabar di SpongeBob ini. Iya. Oh, yang jadi SpongeBob, Adek namanya siapa, Dek? Ade, emang Ade. Adek namanya siapa? Namanya Adek. Ini sih kenal karena dia termasuk orang TV juga. Namanya Ade Bibir. Ya. Dia floor director. Oh ya, gimana ceritanya Mas Ade tiba-tiba jadi SpongeBob? Karakter SpongeBob ini di tahun 2005 saya memulai awalnya ada di TV salah satu TV terus pindah ke GTV. Saat itu aku akhirnya menjadi SpongeBob. Oh, dia nggak bisa denger musik SpongeBob. Aku akhirnya menjadi SpongeBob sampai sekarang, teman. Tapi kan diulang-ulang ya? Ya, diulang-ulang. Bikinnya tuh dulu berapa episode? Kalau saya itu hampir 77 episode. 77 episode dan diulang-ulang bertahun-tahun ini dan nggak pernah bosan. Alhamdulillah. Saingannya banyak ya menjadi SpongeBob? Alhamdulillah ada beberapa aja yang menggantikan itu, tapi saya dan generasi pertamanya itu Mas Santos yang mengisi di GTV ini. Oh jadi ada Mas Santos, Ada Mas Santos, Mas Ade. Ade, dan ada yang nextnya ada beberapa, siapa aja saya kurang ingat lagi. Rudi sama itu. Tapi yang banci tampil lu doang ya, Dek? Yang dikenal. Aku diundang, Oh, iya, aku iya, diundang iya. teman, aku diundang. Iya, iya. Catat. Tapi yang image Ade Bibir sebagai SpongeBob. Iya. Aku siap. Tapi masalahnya SpongeBob itu nggak bisa berdiri sendiri tanpa teman-teman dan juga ada di sebelahnya. Nah, Ya kan? lanjutnya. Ada Tuan Krab. Krab. Boleh dong, kenalan dong Tuan Krab. Namanya siapa Tuan Krab? Dadang Hidayat. Dadang Hidayat pasti orang Batak kalau Dadang Hidayat. Namanya juga
juga Kang Dadang, Asgar Sunda. Askar. Asgar, Oh, pasti Asgar. Garut. Iya. Domba Sabaraha ya, Nay. Kenapa memilih menjadi daber tidak menjadi tukang cukur? Biasanya aku Garut. Benar pertanyaannya. Ya. Pekerjaan saya sebetulnya guru juga. Sampai sekarang? Sampai sekarang. Wah, ada suaranya. Ngomong. Oh, Guru di sebetulnya salah satu karakter di Tuan Krep adalah tertawa yang